Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Lanay anak, apay, anya tinapasamak ni Nardo itirabi eh. Timot gayam asawam tinangitaray ken kwa na iti ospital. Ay, naklaat kami nga rod nanang. Taag kakaribusuda iti balayda. Pagamuan taag tartaray ti maysa nga anak na nga imay nangayab ken ni Simon. Masapol ka no nga itaray iti ospital ni tatang na. Ay, apay aya, nagananaw. Ay, kaasimot ti kasinsin mo ani Mileng, no adadakas sa mapasamak iti asawa na. Sapay babasit pay laeng dagiti anak da. Mangmanganda ka no nanang, idikwan, kalaat ka no matlatan anatumba. Naatake ka no, iso ka no mati kunada di ospital. Ay kat, kumusta nga rudan ngay anak ko? Critical ka no ti kasasaad na nanang. Ay na, sapay la kumata makalasat. Kakaasimot dagiti kakaanakak, no saan ang makalasat ni Manong Nardo. Ay, ikararag tayo iti namarswa, asapay kumata makalasat ni Nardo. Day talaeng ti mabalin tayo ang maitulong iti kasinsin mo, anak ko. Lani, bakit? Natayan ni Manong Nardo. Anya? Ay, Diyos ko. Talaga nga rod agrabe ti panakaatake na alak ay. Wan nga rod, bakit? Kuna ni Miling, kadagati ka no napalabas nga aldaw. Adamadmadlawnan ka ni Manong Nardo. Gamtungkal damagan na kano ni Manong. Awan anyaman na daytoy kung nakanumot ni Manong. Amaan mo't no nabayagan nga dang hagpay sa marikrik nana. Ngam di nala ikaskaso. Amamot ni Manong Nardo. Nagagat-unay nga agtrabaho. Kasano kat pampanunutan na mo't dagiti anak na. Ngaman niya nga tinapasamak. Nakarkaro lakot nga rudan. Tanaulilan ti pamilya na. Wan nga rod, bakit? Kaasimot ni kasinsin Miling. Imbaglaangan tadamot pwesto apakilaklakwan na iji palengke. Lani, bakit? Sana bali, no anyaman ti mabalintan to nga itulong, di tumulong ta. Kaasimot ngamin dagiti kakaanakak. Nay, nakaluto kamot gaya man, anak ko. Nanang, ay ti asawam ngay. Umay ka di mangal daw dito ibalay. Saan ka nun, nanang? Tapno makabawi ka numot nga agpasada. Kakaisuna saan unay at traffic. Barang napigsa at ipasada ita. Ay, kastaya anak ko. Ni Andrea ngay, umay ka di mangal daw di apukok. Nagbalon nanang. Ag-review ka no, taada quiz da inton malam. Ay, apay nga rud akas lang nagadumot talinutom anak ko. Dudwata mo't gayam amangal daw dito ibalay. Inakman ikan iti si daan dagiti anak ni Miling nanang. Amangan awan si dada. Sapay awan mo't ni kasinsin, tanapan naglako iti tsindaan. Haywon gayam anak ko. Ay, naimbaglaengen ta nagsaya at kakadakwada. Nanang, saan asabali at tao da kasinsin? Asino kumangay ti mangsaranay kadakwada no saan adatayo? Kaasimot ni Miling amang isakad iti panagbiagda.
Narigat sa mo ti mapukawan iti asawa, nanang. Nang runak at nagbabasit pa'y laang dagiti kakaanakak. Ituloy yung agasawa dagiti nga aramidan nyo, anak ko. Ad-adun tumot laang ti sumangbay aparabor kada kayo. Numanagtulong kayo iti padayo a tao. Bakit? Itulod ko ni Andre di eskwelaan. Agdiretso ak tumutin nagpasada. Sige nga rod, lakay. Nanang, mapan kamin. Sige, anak. Ay, lakay. Agawid ka kadi amangal daw. Anya ti kayat mo asidaan. Oray saanen, Lani. Mga anak tulangan iti paradaan. Isupay ti oras kong agawid. Adamot di tantay balon mo, Andrea. Kanam amin dayta, Sana puro ay ayaman ng ter-aramidam no lunch break yo. Wan nanang, ibusog ti balon ko. Ay, wan gayam anak ko. Mapan mo man kita ang dagiti kasinsin mo. Amang ano dadapay dita. Ayabamon, tamakigiddandan kada kayo. Kaasi damot. Wan nanang. Igiddan nyo idan lakay. Pasensya kan Maasyanak namin kadakwada. Wan ka di, bakit? Sige, mapan kami nga rudan. Barang saan pa anak kapanaw dagiti kakaanakam. Manipod pimusay ti asawa ti kasinsin ko ani Miling manang Emmy. Nagbalinan akasla obligasyon ko tinapanawan na apamilyana. Maasya na kamin unay kadagiti kakaanakak. Tababasit dapay anaulila iti amada. Nimot Miling akasinsin ko, aglaklakol at tadyetsandaan iti natnateng kas kada prutas nga ang angkatan na mutlaeng tapno adamat gadan na apaggastos da iti inaldaw. Agkakaaruba kami lang amin manang, iso amakitkitak ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Sumipngatan. Apay, naggapom ay anak ko. Ijay balayda, Auntie Miling, nanang. Nagayayam kami, kada insan ko. Apay, awan ka di pay ni Antim Amiling? Awan pay mo't nanang. Sapay awan kaninda, mabisinda kanon. Ne, itaman pay anasip ngatan ni Miling. Sigud mo't ano ang galas 4 kat sumangsang puton, tanaka paibuson iti lako na ditsendaan. Isumuti ko na daw nanang, mas daaw damot, no apay nga awan pay ni auntie. Ay, kaasi damat. Sa bagay, nakaluto akmat ket din iti pangrabyan tayo. Mangipanaklaangan iti sidaenda, tapno makapangandan. Amangan no adda na panan ni nanang da, iso anarabyanan anagawid. Sige nanang, tapno sa anda mabisinan. Ne, apay nga awan pay ni Simon. Ado pay nga to ti pasaheros. Nalpas mo ton ti rush hour. Itaman pay nga overtime no kasparigan. Nagagat mo't unay ti asawak. Kasla nagdakkel mo't a pamilya ti bibiyagan na. Kat may salaang mo't ti anak mi.
Nimot lananang ti kadwami dito'y balay. Ay, ni kasinsin miling ti kakaasyak. Agmay-maysan amang isaksakad iti panagbiag da nga agiina. Nagsapan tumot apimusay ti asawa na. Talaga masapol asalwadan ti salunat. Narigatan. Ado dagiti sakit at tumtumpwar. Sapay nag-ubing dagiti maat-atake. Ay, nakabutbutong. Nimot miling ti matanawagak iti tawa. Italaang mata sumangpat. Ay, naimbaglaangan tadaintad ko akan ng dagiti ubing. No saan, talaga nabisinandan. Jakmat mababalaw ni miling, tagtrab-trabaho kat nga rod. Adamot ang ti asawak. Nagsaruno dalaang kan ni miling nga simbangpet. Ay, unay kat tigagat dagito'y adwan aya. Inaksabton ti asawak. Sigurado anabannog iti nagmalum apa nagpasada na. Itaman pa'y anarabyan ka nagpasada lakay. Ay, Juan, bakit? Medyo nakasubot kami itata ato ti paseros. Mas daw kami nga ron rin alpasan ti rush hour. Adulat ta ti tao. Kasta aya. Uray ni Miling, kasangsangpot na mo't. Nagsaruno kayo lang nga si Mangpot. Kasta ka di, bakit? Amangan no, damot importante anapanan na, iso anarabyan mo it. Huwag nga taa. Mas daw ka nung arod dagiti anak na. Naggapo nga min itay ni Andrea di tabalayda, nakiayayam. Kasta ka di? Wen, nangipanak ka rod iti masida, tamabisin ka nun dagiti kakaanakak. Ay kayo nasayat mo ta bakit? Ta di dakit nabisinanin. Alaing ka rod agpalasan, tapno makapangantamatan. Nalpasan dananang kan Andrea. Nay, apay anasapa ka anakariing anak kao. Awan mo't sarak kita ni Andrea ta Sabado. Ay, jak man amo nanang. Jak mo't makaturugan. Ay, wan gayam, agkapi kayo na. Ay, wan anak ko. Nakaturog sapay ni Simon. Naladaw mo't anagawid idirabi eh. Wan nanang, ado ka nung amin ti pasaheros, iso anarabyan. Naamangan nga road no maladaw ita ama panagpasada. Masapak mo't lang ita Nalipatak mo tan ngayon bagakin kay dirabi Agpaspa-service gayam itaninsan mo amiling. Awan ka no tay service na no mapanagangkat itila ko na. Nagbakasyon ka no di driver. Iso anak isarita kanya ka no mabalin. Siyak pa lang ti ag-service kan kwa na. Kasta ka dila kay? Wan bakit? Ay kat servisa mun kakaiso na nga adaday ta jeep nga ipaspasadam. Wan bakit? Ala, agluto ak nga rodon iti pamigatan ta. Taagar mo sar ka pa, isakbay apumanaw ka. Sana yun, bakit? Madamdaman ton. Tapno masapa kami. Agdiretso ak tumutin niya agpasada. Kalpasan na maitulod ko ni Miling ijetsindaan. Nilakay ko tinagbalin as service ni Miling akasinsin ko. Tunggal mapanagangkat iti ilako na ijetsendaan manang Emmy. Maragsakan akmat tauray kaskasano. Makatultulong kami latta iti kasinsin ko.
Napalalo mo ti panagyaman ni Miling kanyak. Gaputadyak baybayan dagiti anak na, no kasjay nga aday jay tiyandaan, wano numala daw nga agawid. Naglabas nga rod dagiti aldaw, nagtultuloy at asawak ti service ni Miling. Adda dagiti gundaway apasaray agkaraladawen nga agawid ti asawak, kastamot ni Miling akasinsin ko. Kunak no maiparpar na laang manang, agingga nga adda tinaidanon kanyak. Nay, sikamot day tamasabat ka ulanay. Wen tata, mapanak man iti ayan danana si Mang, tada pa ibagbagan ni Nanang. Balasang kaw. Di mo tagidaksan da ito nga ibagakan kawan. Anya ka diday tatata? Okay ka dilaan kan ka. Di ka na panagkuyog dala kay mau kan Miling akasinsin mau. Ni, anya kumangay ti dakas na tata. Ni ngamin lakay ko ti agser-service ka ni Miling, no kas di amapan agangkat iti ilako na ijitsendaan. Ay nalanay. Ano gayam ti di mo pa'y amaw? Ha? Anya day jay tata? Agad no nagwarasan dito lugar tayaw nga da relasyon da Miling kan ti asawam. Anya? Wow, balasang ka o. Kanayon ka nung ada makakita kadakwada jay iling agkuyaw. Ada kanupay dagiti kanitaw asaan nga agpasada ti asawam kat saan mo't nga aglakon ni Miling iti tsindaan. Agkuykuyog da nga agmalmalam. Tata? Agridam ka lanay. Try doon na katikasinsin mo. Amo ka narigat mo apat siyan ti amin. Nagwara saan dito lugar tayaw ti maipapan kadamiling kan iti asawam. Anya ti kunam anak ko. Dagiti awanan ba inanan? Dagiti traidor. At damat gayam relasyon da adwa. Ay, Diyos ko. Sino tinakaamuam anak ko? Nagwarasan dito'y lugar tayo, nanang. Isumot lagayam nga dadagiti gundaway nga agpada da amala daw asumangpad. Tagayam, nagkuyog da adwa. At dapoy dagiti kanito nga umununa sa mangput ni Miling. Madamdam halaang. At damutan ni Simon. Tagayam. Imbaba na lang ni Miling ijayan ti waiting shed dita. Tapno sana mako na nagkuyog da. Namado ti makakitkita nanang. Nagawan mo't abain nanday ta babae. Kasinsin mo pa'y mo't nga road. Ngam na aramid na pa'y atutupan ti asawam. Ay garanggandyang babae. Tagpada na lang ka ni Simon nanang. Awanan day ti bain. Manipod ita. Awanan ti kasinsin kong agnagan iti Miling. Traidor a babae. Anya nga rin ti aramidam ita, anak ko. Komprontarok ti asawak nanang. Agaluwad kanyak na iya lalaki. Nasaya at mat, tasimangpot kan, Simon. Wan bakit? Nagpauray ngamin ni Miling ta nakigid na nagawid. Kasta ka di? Wan, kasi mo't nawan pagluganan na. Ay, makabandog mo tagpasada ng agmalmalam. Nabannog ka nagpasada? Wano? Nabannog ka nakikuyog ka ni Miling? Nay, anya ka din dito nga ibagbagamlan eh.
Awanan kay tibain. Ulbod! Diyan mo yung siguro. Diyak maduktalan ti aramidyo. Awanan kayo tibain. Baboy kayo. Kasinsin ko pa iti tinutupam. Sino? Saanan arumbang ama-amuam no asino tinakamuak. Nagtalakak ka. Lani. Nagtalakak iti kasinsin ko. Namgayam, try duran dakon. Nagsakit na itingay na ramid mo, Simon. Bakit? Pumanaw ka na. Kat mapankan iti day dya babae. Isumot ti kayat mo saan ka di? Sige, ipaay ko ti kayat mo. Pumanaw kan kat jakon kayat makita pa iti panagrupropam. Ibagam iti day dya traidor a babae. Asan nagpakpakita kanyak. Ta mga noan niya pa iti maaramid ko kan kuana. Saan ka kadi amak makla at laang iti day tapang ngedeng mo anak ko? Saan nanang? Diyak mairusok ti makadan na iti lalaki akas ka ni Simon. Mapakawan ko pa'y siguro no sabali a babae ti tinutupan na. Nga mismo akasinsin ko tinakirelasyonan na. Ay, anak ko. Dagiti traidor. May samot na diya babae. Di nala pinanunutan nga agkabagyan kami. Di nala pinanunutan dagiti tulong ko kadakwada. Sipod pimusay ti asawa na. Nanang? Napanan ni tatang? Ti manong kanon? Andre anak, bay amon ti awanan bain nga amam. Agsina kamin. No kasta? Agpaiso? Wan anak ko, dagiti awanan bain. Hisumot lagayam? As-asarendak iday school? Apok, bayam adananang mo timang resort iti amin. Kagurak ni tatang? Andrea anak ko, ala, saan aday tatimang pakapsot kada kayo nga agina? Agkararag tayo iti Diyos. Asa pa ila kumata maurnos tumot laang ti amin. Kumusta nga tamot ti asawam anak ko? Awan ka di ti damag mo may papankan ko ana. Awan bibiyang ko kan kuanan nanang. Aramidan na no anya ti kayat ng aramidan. Uray ni miling akasinsin mo. Nabayag mo tan adida nagaw-awid di tabalay da. Mabutang nga tanan nanang. Padasan na ti agpakita kanyak. Tama nga no anya pa'y ti maaramid ko kan kuana. Ti kakaase kat dagiti kakaanakam. Pati isuda na iramraman dan iti aramid ti inada. Awan maaramid tayo nanang. No pinanunot ko manimiling dagiti anak na, saan ko maanagaramid iti pakaibabainan ti pamilya na. Ay, anak ko. Agpadadalaan ka ni Simon nga awan manaknakam na. Tilaang bukod da pagragsakan ti pinanunot da. Isa arumbang laang kadakwada ti kasta. Ti aglemang. Apitan da ti bunga ti inaramid da pa kay babainan. Ay, isa na panunot kun ti agabrod nanang. Anya, agabrod ka. Wan nanang. Tapno maipaayak iti naranyag amasakbayan ti anak ko. Desidido ka ka din, anak ko. Wan nanang. Kantap no mailiwliwag ko tinapasamak. Aging kang addaak dito eh. Diyak tumalipatan tinaramid dagiti traidor at tao. Ngam kasanon ti anak mo. Amok adiyo baybayan ti anak ko nanang. Para kada kami nga aginaday ito nga aramidak. Ay, lanay anak. Di ka agdanag. Kanayo nak nga umawag. Tapno kasla daak lang iti asidag.
Kasano no kalaat nga agparang to dito'y ni Simon. Napuskol laang tirupan na no umaypay dito'y nanang. Kalpasan ti naramid na? Saan ang mabalin nanang? Papanawon nyo no bilang laang. No isuti ko lang anak ko. Aganad ka nga rod iti papanam di mo baybay ti bagim. Nanang, uray na kayo mat. Kat ano sanyo ko maatari patwan ti apo ko yo. Nakapanak nga rod dito'y Hong Kong, manang Emmy. Nagasatakmet, tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Saan akas kadagiti daddo mga imay dito'y, nagkaproblema da, gaputa na uyong dagiti nagbalin nga amo da. Damag ko nga agdandan na kanon ti asawak ken nimiling akasinsin ko, kat adda pa yan maysa nga anak da. Aging ga itamanang, kasladyak pa'y lamamati nga insukatnak ti asawak, iti kasinsin ko nga imbilang kon akabsat ko. No aging gat kaano nga agsaksakit tinakam ko kadakwada, jak amo manang. Tilaangan anak ko kan ti inak ti mangmangtad kirad kanyak ita, tapno sa anak apa idagal iti napasamak iti estado mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, talaga nasakit tinapasamak kan ka. Agasam, mismo pa'y akasinsin mo tinangisukatan kan ka ti asawam? Bilibakmet iti kinaturad daan nangaramid kan ka iti kasta. Kalpasan kadagiti impaay mo atulong, kan panangilala kadagiti kakaanakam, kan iti mismo akasinsin mo, idipimusay ti asawa na. Sapay lakuma tamakaamiris danto, tapno saan nga agnanayon nga agbasbasol da iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tagtultuloy tinapintas agasat asimmang baykan ka, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Ken dumteng to kumamat ti kanito, amasursurom apaluspusan ti gura arimmusing di tabarukong mo, tapno naan anayas tupay ti adda pa nagbiagyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom ken kuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan pag naid dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Nakapustura ka man ng anak ka sa dino ayati papanam. Apay ayasang kadamag yun no papanak. Tunggal rumarak, damagan yun no papanak. Awan na ka din tiwayak ang mga ramid iti anyaman na kayat ko. Ay, saan mo't nga iti kasta anak ko? Kas amam, madanagan na klaang mo taparakan ka. Kadanato rumuar ka, dandanin sumipngad. Amo mo't ang nagraira itandag iti managdakdakas.
Mga numakarana kakit na niya pa iti mapasamakan ka. Ay apo, kabaala ka sa lakniban ti bagik. Siyak pa iti kunayo. Anak ko. Iso mabalin ka di tatang. Sandak man na pakibibyangan. Amok ter aramida. Iso asaan kayo akong didanag kanyak. Tawan maaramidan day takadagiti kayat ko amagunod iti biyag. Amo Maricel, talaga nakapimpintas ka, girl. Talaga tanya? Saan nakapaspasablugan laang? Ay na, kaano pa yung pinasablugan kamot ngay? Kanayon nga rin nga idaydayaw ko ti kinapintas mo. Sigurado ka? Amo mo't akagurkurak ti mapaspasablugan. Saan ko naklangaro din? Arapaap kung tupay ti agbalin akaskin ka, day nalapsat akaskin ka. Barang no makabanitak mo tin iti jowa. Loka, sikapay ti maawanan iti jowa. Kanayon mo't nga da ka relasyon mo anya. Kaya rigam nga rod ti agsuksukat laang iti kawas, no agsukat ka iti jowa. Ay sus, fling lang dagi dyan niya. Ang puwera ang ngaw, girl. Kaya't ko talaga ti puminta sa kaskin ka. Anya ti palimod mo ayata nakapimpintas ka kanayon. Simple laang tanya. Just believe in yourself. Ha? Self-confidence. Daytan sa tawan kanyak. Kadawiyan nga awan pa nagtalag ko iti bagik. Dayta ti biddot nga aramid mo. Rumbang laang nagtalag kay iti bagim. Tanusi ka amis mo kat mapukawan iti panagtalag iti bagim. Awanan at tinasaya at mapasamak ka. Sa bagay. Ay, alang arudan, mapantan. Ang mga noadan dagiti gagayim tayo, di papanantay apasken. Oh my God, girl! Naglukon na diyatan niya. Nakakita lang iti gwapo. Saanan ang nagsubli dito ayan ko. Minaybay anak kung ti awanan bain. Sana bali. Ag-enjoy. Good evening, Miss. Maricel. Maricel tinagan ko, sir. Kasmutlakan ka na pintas, tinagan mo. Maricel. Medyo lumakayan da ito eh. Namadlaw abak nang tanagdadakkel dagiti sumilsilap asuot na nga alahas. Sapay la kumata sa anak ka nakaistorbo ha. Nadlaw ko ngamin, agmay-maysa ka dito eh. Iso nga'y nasitgan ka. Di kag danag. Saan ka nakaistorbo? Kadwak ti gayam ko. Ngam adda ngamin ti kasarsarita na. Diyak nga rodan amo no sa dino ti ayanda. Lo, kasta nga rod. Okay ka dila nga makisarsaritakan ka. Amangan mo't no makita na kati asawam ang makisarsarita kanyak. Amangan no isagunot nak ditoy. Di ka agdanag. Agmay-maysa ka di maray iti dayto apasken. Kunjak ikuy-kuyog da asawa ka dagito'y kakastoy aragragsak. Kasta ka di. Kunak tupay kat. Talagang adan asawa da ito eh. Ngam, okay lang. Ti importante. Baknang kat mamati ak apakairanudak da ito eh.
patag-apagnak no rabi Apay ang damdamagam, Arman. Kaya't ka kung mga awisan ng dinner. No, awan di pagnam no rabi. Awan mo't kit di. Amang ano di nakapalubusan ti asawam. Managrabak ka talaga, Maricel. Hanggang lumay papaniti day tapanag. Let me handle it. Di kaya't ko amamuan ita, kat no. O manukot ka. Okay. Masiguradom lakit di asa anak ama isagmak. Oh, come on. Di ka tanag. Diyak to itulo ka may sagmak, di babae, ana magpitik, iti pusok. Anya? Tilay bagpagam, Arman. Agpay sa ti ibagpagahak, Maricel. Wanya, sa dino ti pang sukunakin ka. Okay. Dumngag ka, taibagak no sa dino ti pangsukunam kanyak. Idinamamok ni Arman iti dinarayak apasken. Narik na akon ang magunod ko ti arapaap ko asumaya at ti panagbiag ko manang Emmy. Aklo nag-adya kon pinanunot pay no anya ti mabalin a pagbanagak iti sinarek ko a sitwasyon. Basta ti adda iti panunot ko idi, mairano dak iti kinabaknang ni Arman. Tinaminsan a panangawis na kanyak kat naulit iti ado-adaras manang. Kat amin dagiti jak na padasan, impaay na kanyak. Iso nga intultulok kulatan a ginunod na ti dayaw ko. Kat inyalaan nakpay iti napintas nga apartment, nga iso tinagbalin nga umok, ti maiparit a relasyon mi. Kasi tinaipagakon kan ka, Maricel. Mabalin kalat nga gawid dito nga oray saan ni schedule ti panagsarak ta. Total, adamat duplicate ti tulbakan ka. Agyaman nak Arman, kaya rigak itan ti agbibiyag abak nang gapukan ka. Matagikwam ti amin na kayat mo, Maricel. Nulakit di tagtongpal kamat iti amin na kayat ko. Ha? Siguro, napanagnagamat na may paay ko ti amin na kasapulam saan ka di. No atakid dawam kanyak, matagikwam. Uwan, Arman. Pues, kaya't kung arod nga agtungpal kamot iti amin nga ibagak. Maaramid mo ka di dayta? Uwan ah. Kabaalak, Arman. Very good. Magustuak dayta sungbat mo. Katnamnamag ka di naksukiran, tapno kanayon mo tanaan nayas ti amin. Talagamot at adamanin na naglanga ka asosyal. Agasong ta branded amin na ng arwatem. Siyempre mo't siyak pa'y tikonamtan niya. No kayat mo, awisan ka pa'y amangan iti 5-star restaurant. Wow! Bongga! Sige, kayat ko na ito, girl. Okay. Kaano anawaya ka? Ura itan! Nang runakit mabisinak kon. Okay, mapantangaro din. Siyak ti makam mo. Ilibre ka iti 5-star restaurant.
tas tibag mo. Di mo sagidan dayta, tama nga no madadaal. Ha? Kan mabalin ka di Ayesha, ing ka maturugan, adalo man tirabi Adapay sarak mo inton bigat. Apay aya, di ka pala maturog. Miss ka nga min, manang. Ay, nagadungam mom. Inton kwan, maladaw ka manan nga gring inton bigat. Malate kanto manan iti pagadalan. Manang, Ala, ing ka maturugan. Tama nga no nakarkaro pa ngagpong tutakkan ka. wan manang. Makapasuron. Naghiling agpuyat. Idinto ta nagrigat aririingan iti bigat no mapanag-eskwela. Makapasuron at talaga. Saan ko maamot akas titi inaramid mo iti adim Ay natatang, iso atumang tangkan ti ulo ni Ayesha ta isaksakit yung amin. Saan nga iti kasta anak kao? Ngam kailong na ka di adim, ta sumagmamanungal daw saan ka nagaw-away. Mabalin ka di tatang, panawandak man ditoy. Di yo kuman nayunan pa iti. Ha? Ni Arman? Oh, anya pa natar aramidan yung ay tatang. Panawandak dito yan kunakmat. Uwan anak kao. Makapasuron. Song batak ti awag ni Arman. Apay a pinaumaynak dito Kan, apay nga da ka dito Di mo't saan pa nga schedule ti panagawid mo dito Apay, Maricel. Awan ka diti karbangak nga umay dito itan yaman nga oras sa kayat ko. Ha? Kanapay nagbayag asinong batam ti awag ko itay. Sa dino ti ayan mo, ken asino ti kadwam. Ha? Agsao ka no di mo kaya't akabilan ka. Anya? Ni Arman? Apay ang sabat... Anay ko! Apay ngagkabil ka nga! Nakarkaro pa yung umday tati sa grapam no di mo sungbatan ti sa lodsot ko. Sa dino tayan mo, itiaw-awagan ka? Adaki dya balay. Di ka nasangbatan adagos. Takasarsaritak namin itay ni tatang ko. Day tati agpaiso, Arman! Agarup makatawanan ti relasyon mi ka ni Arman, idinapasamak day jayma ng Emmy. Jakla impagarup, akabaalan nakgayam akabilan, kalpasan ti kinanamay nga impasagrap na kanyak. Aklonak nga dan panggap ko idi ang makiwin na suwas kankwana. Ngamrimming baw ti panangilalak kadagiti material abanag, ang maipaay na kanyak. Iso a pinalabas ko daydi a pagteng. Tijak yung pagarup, masunutan pa'y gayam, aging gaakim maron, tarimwaron ti kinaalas ti ugali ni Arman. Ti kayat na, matungpal adagos no adda ti ibagana. Di na kayat ama itantan ti anyaman a pangibaunan na kanyak. Iso ang nagbali nakakasla babaunan, kan pagpalpalabasan na iti oras, katukad dagiti ipapaay na kanyak, arang ay ti panagbiag.
Nagdanga ka matin. Nagsimple laban, nagtimbilin ko ka. Di mo pa'y naramit. Anya serbe mo ikakita allowance mo ngay. No nakasimsimple aba, nagdi mo pa'y kabalan nga ramitan. Anya lang ang tamom. Ti umawa, titit-itid ko a kwarta. Kasta ka di? Pasensya kan. Anda nga minapatag nga inaramid ko. Iso sa anak-anak kadagas. Rason! Arman, pangaasim. Hindi na ko mamanandangran. Tapay kumasan. Haramidag dyan niya man kayat kung aramidan ka na ka. Gaputa ipapaay kung mati amin na kayat mo. Danga! Manipodit ka. Tunggal ibaga ka di mo maaramid. May kisay matitibinulan nga awatang kanyak. Nawatam? Anya? Dagiti bill si taabulan dito apartment. Sikat magbayad. Nga Arman. Awan tigam ko. Awanan ti bibiyang ko. No awan ti kas nga igam mo. Mangilako ka iti alahas mo ta iso ti pagbayad mo. Kat inton sumarno di mo matungpal ti imbagak. Saan lang nga day tatilak amom kanyak. Tandaan day ta. Apay nga girl, nagalas mo tanti lang abita nga. Ha? Anya ti kayat masawantan niya? Kasla, nagbaling ka mo na losyang. Anya? Dahil tatagpay sa Maricel. Kasla naman pinsan mo na narsakti kinalapsat mo, girl. Apa yan? Anyat mo paspasamak kang ka? Ay, awantan niya. Dala kami nagitibanag amang burburibor kanya kita. Ha? Kaya't mo asawan? Agparparikot ka matan? Tanya. Ay na, sabsabali at talaga itan ti auram, girl. Talaga nagtakalan ti nagbaliwan ti langam. Saan na kas idea makapaapal ti kinapintas mo? Sabsabali ka itan. Italaang ang makitang akasta tilangam anak kao. Tatang. Di mo man ibaga kanyak. Mamati ak nga danadagsain apag daldalanam. Ay, kung naktupay kahit ipasimudag ti panagsangit mo ti kinapudno ti imbagak. Abay akas ti matan ti mapaspasama kanyak tatang. Anya ti pindutan na aramid ko. Ay, si kalaang ti makasungbat iti day ta sa ludsod mo anak kao. Nasipod pa'y, di mo mo't ibagbaga kanyak no anya ti mapaspasamak ka. Tunggal pagdamagan kay day, agpungtot ka adagaw. Kinapudno na, kaya't ko asaludsod na no pangalalaam kadagiti nagagarbo akawais kas kada arwatam. Ngam awan kirid kung agsaludsod, kaamangan nubugtakan naklaeng. Tata. So nga oray na palalo ti panagsidaaw kao. Di ako nagsalsalod-salod. Ikarkararag ulatan asapay la ko mata ka na yun anasaya at kaanak kao. Nga awan ti dakas sa pagmanagam. Tanoan na dakas ama pasamakan ka. Siyak nga amam ti kang runaan ama apiktaran.
Napalalo ti panangikikis tirik na kanakam ko. Masapol nga agpatinggan ti panagbalin ko amaag amakidenden na kan ni Arman. Iti da iti nga apartment. Ngam, rumingbaw ti bilin ti utak ko. Asaan? Tasayang dagiti may titad na kanyak a material abanag. Kat mariknak nga da masapol asurutak ti bilin ti utak ko. Tadyak kayaton ti agbyag iti kinarigat. Iso nga saklatan ti anyaman a sitwasyon ko ita. Basta saan maputod ti mauawat ko manipod ka ni Arman. Ngamin. Ha? Mga nooda ni Arman. Lukatak adagos ti daw ti apartment. Tama nga agpungtot mo nun nudyak mapastrak adagos. Ha? Aglisik ka! Ma'am, Sino kayo? Apay basta sumrok kayo matlatan di ti pagnanaudak. Awan ti karbangam nga agnaad dito'y kabit! Siya ti asawa ni Arman. anya? Kamaudyanan na. Naamwak matlaangan no sa dino tinangibalayan kan kati asawak. Katagay adda akon ditoy. Pumanaw kan aday talaang suot mo akawas ti alam. Taaming nga adda iti dayto nga apartment kat kukwak. Husto amin anangag mo. Kukwak amin nga adda ditoy. Ta sigurado ani Arman tinaggastos amin ditoy. Kat tapno agnakam ka. Ipapasko itaken katipungtot. Saan? Di naglaran! Kadyanak! Di naglaran! Saan? Jack pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Nakaro ti inaramid kanyak ti asawa ni Arman. Tamasapul pa'y amadait iti 5 nga stitches ti sinagrap ko asugat iti muging ko. Gapo iti panangpakul na kanyak iti natangken abanag. Saan la aday tamanang? Naibabainak pa'y kadagiti kaaruba iti apartment apag nanaadak. Kat ti kadaksan, naidanon iti amin a makaamamu kanyak tinapasamak. Kat manipod idin, no makita dak, kaya rigak tinakarkaro pa ngam kriminal a nakaaramid iti nadagsan a krimen. Gapo iti napalalo abain ko manang, nagkamangak iti kabsat ti amak, kat nagnaedak ijay, aging gaa mismo anitatang ko tinangsukon kanyak. Kadagidi apanawan manang, aklunak anapanunot ko pa yan agibusan ti biyag ko. Gapo itinakaro apan nakaibabain ko. Naimbaglakit din tariming baw ti buteng ko iti Diyos. Nga isumatlaang tinangitalkak iti amin, aging ga anakarecoverak. Itamanang adan bukod ko apanggadan, kat makunak anay imnas matlaang ti agbyag iti bukod mo apaglingetan ngem ti mangnamnama iti maipaay ti asino man ken saan mo met anagrigatan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Maricel. Pagayam a Maricel, anyan nga agpayso. Sikan ang mismo tinangibaga adamo pay laeng, amumon asaan arumbang ti sinerret mo a sitwasyon.
ngam nagpatuloy ka pailaeng para iti anya. Para iti rimat ti pirak, iti naalwan a panagbiag, ngam anya nga iti nagimulam. Awan pagayam ko, nagbanag ka laeng a nakakaasi. Ken iti uray anya nga anggulo, si kamot laeng tinaagrabyado iti bukod mo nga aramid. A dose of your own medicine, kunada nga rod. Ngam tilaangan pagsayaatan na, nakarecover ka, katnam na maek nga agtultuloy daytan. Tahusto ti kinunam, kaimnasan matlaang ti agbyag, nga awan ti mapaspasakitan, wenno maag-agrabyadom a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.